29 kaq capítulo. Tayta Dios huktawan contrato rurasqanmanta. Horeb sutiyuq urqupi Israelpa mirayninkunawan Tayta Dios contratota ruraruchkaspanpas Moab nacionpiña Israelpa mirayninkuna kachkaptinkum Moisesta yapamanta kamachirqa paykunawan contrato rurananpaq. Israel casta llapallan runakunata qayarachispanmá Moisés nirqa: Egipto nacionpi kaspaykichikmi qamkuna rikurqankichik imaynatam rey Faraonta, serviqninkunata, chaynataq chay nacionpi llapallan runankunatapas Tayta Dios castigasqanta. Rikurqankichikmá chay hatun pruebakunata otaq chay admirakuypaq milagrokuna rurasqantapas. Ichaqa kunankamam Tayta Dios manaraq yachayta qosurqankichikchu, qawachkaspapas hinaspa uyarichkaspapas mana entiendenaykichikpaq. Ñuqam pusamurqaykichik chunniqninta 40 watapuni, ichaqa pachaykichikpas chaynataq usutaykichikpas manam tukurqachu. Manam mikurqankichikchu tantata, manataqmi tomarqankichikchu vinota, nitaq puqusqa aqatapas. Tukuy chaykunataqa rurarqa yupaychasqanchik Tayta Dios kasqanta yachanaykichikpaqmi. Kaylaw allpaman chayaramuptikichikñataqmi Hesbón llaqtapi yachaq rey Sehón hinaspa Basán law allpapa reynin Og lluqsimurqaku ñuqanchikwan peleananpaq. Aswanqa paykunatam vencerurqanchik. Hinaptinmi allpankuta dueñochakuruspa qurqanchik herencia allpanku kananpaq Rubén aylluman, Gad aylluman, chaynataq Manases partin ayllumanpas. Chaynaqa kay contratopa nisqantayá cumpliychik, chaynapi tukuy ima rurasqaykichikpipas allinta kawsanaykichikpaq. Qamkunaqa llapallaykichikmi huñunasqa kachkankichik yupaychasqa Tayta Diospa qayllanpi. Huñanasqamá kachkanku ayllukunapa jefenkunapas, ancianokunapas, autoridadkunapas, chaynataq Israel casta llapallan runakunapas, warmakunapas, warmikunapas, campamentopi qamkunawan yachaq forasterokunapas, yantamuqkunapas, chaynataq yaku apamuqkunapas. Chayna huñunasqaqa kachkankichik yupaychasqanchik Tayta Diospa kunan contrato rurasqanman juramentowan yaykunaykichikpaqmi. Chaynapim kunanmanta Tayta Diospa runankunaña kankichik. Payñataqmi karun Diosnikichikña imaynam abuelonchik Abrahamman, Isaacman chaynataq Jacobman jurasqanpi hina. Ichaqa manam qamkunallawanchu Tayta Diosqa kay juramentowan contratotaqa ruran. Aswanqa yupaychasqanchik Tayta Diospa qayllanpi kunan kaqkunapiwanmi. Qamkunaqa yachankichikmi Egipto nacionpi imaynam kamusqanchikta. Yachankichiktaqmi hamusqanchikpi tarimusqanchik nacionkuna imaynam pasamusqanchiktapas. Rikumurqanchikmi chay nacionkunapi kullumanta, rumimanta, qullqimanta, qurimanta adorasqanku millakuypaq taytacha mamachakunata. Amayá qamkunapiqa kachunchu qaripas, warmipas, otaq pi familiapas, otaq pi ayllupas, chay nacionkunapa taytacha mamachankuta adoraspanku yupaychasqanchik Tayta Diosmanta rakikuqkunaqa. Yanqañataqmi qamkuna ukupiqa karunman hayaq otaq hatqi plantapa sapin hina runakuna. Sichum chayna runa kay contratopi kaq ñakaykunata uyarichkaspan sunqunpi alabakunman, rumi sunqu kaspay munasqallayta rurakuptiypas, tukuy imam allinpuni lluqsiwanqa, nispa. Chayna runaqa llapallan runakunatam urmarachinqa. Chay runataqa manam Tayta Diosqa pampachanqachu, aswanqa paypa contranpi sientikuruspanmi anchata piñakurunqa, chaynapim kay libropi qellqasqa kaq ñakaykuna payman chayaramunqa. Paytaqa Tayta Diosmi manaña pipapas yuyarinanta kay pachamanta chinkachinqa. Israelpa miraynin llapallan ayllukunamanta chay runata Tayta Dios rakiruspanmi ñakariykunawan castiganqa. Payqa castigasqa kanqa kay yachachikuy libropi qellqasqa contratopi llapallan ñakaykunaman hinam. Miraynikichikkunam otaq hamuq wiñaqkunam chaynataq karu nacionkunamanta hamuqkunam qawanqaku chay castigokunata hinaspa nacionnikichikman Tayta Diospa kachamusqan unquykunatapas. Qawanqakutaqmi chay allpaqa azufreyuq, kachiyuq hinaspa kañasqa allpa kasqanta. Mana tarpuna allpam kanqa, manataqmi imapas ikllinqachu, manam qurallapas wiñanqachu. Sodoma, Gomorra, Adma chaynataq Zeboim llaqtakunaqa kasqan allpakuna hinam kanqa. Chay llaqtakunatam Tayta Dios anchata piñakuspan chinkarachirqa. Hinaptinmi llapallan nacionkunapi yachaq runakuna ninqaku: Imanasqataq Tayta Diosqa kay allpata kaynataqa castigarun? Imanasqataq kayna llumpa-llumpaytaqa piñakurun? Nispa. Chaymi paykunaman contestanqaku: Abuelonkupa yupaychasqan Tayta Diosmi Egipto nacionmanta hurqumuspa paykunawan contratota rurarqa. Chay contratota saqerusqankuraykum paykunaqa chayna kachkanku. Paykunaqa taytacha mamachakunatam adorarqaku, hinaspam mana riqsisqanku taytachakunapa ñawpaqninpi qunqurakurqaku. Chay taytachakunataqa manam Tayta Dioschu qurqa. Chayraykum Tayta Dios piñakururqa nacionninkupa contranpi, hinaspam libronkupi qellqasqa tarikuq llapallan ñakaykunata paykunaman apamurqa. Anchallataña Tayta Dios piñakuruspanmi allpankumanta qarqururqa. Paykunataqa llumpa-llumpay rabiawanmi kunan qawasqanchikpi hina huklaw nacionkunamanña wischurun, nispa. Kanmi mana yachasqanchik pakasqa asuntokuna. Chaykunataqa yachan yupaychasqanchik Tayta Diosllam. Chaywanpas kantaqmi ñuqanchikman chaynataq churinchikkunamanpas wiñaypaq riqsichisqan asuntokuna, chaynapi kay llapallan yachachikuykunata cumplinanchikpaq. 30 kaq capítulo. Imaraykum Tayta Diospa bendecisqan kanankumanta. Akllakunaykichikpaq tukuy willasqay Diospa bendicionninpas otaq ñakayninpas qamkunaman hamusuptikichikqa, yupaychasqanchik Tayta Diospa qarqususqaykichik nacionkunapi kaspaykichikmi yuyaymanankichik. Sichu qamkunapas chaynataq churikichikkunapas yupaychasqanchik Tayta Diosman kutirikuspa tukuy sunquykichikwan, tukuy vidaykichikwan, kunan kamachisqaykunata kasukuptikichikqa, yupaychasqanchik Tayta Diosmi kutichimusunkichik preso kasqaykichikmanta, hinaspam llakipayarisunkichik. Karu-karu nacionkunamanña qarqusqa kaptikichikpas, chaykunamantaraqmi yupaychasqanchik Tayta Dios kutichimusunkichik. Chaymantaraqmi payqa huqarimusunkichik. Abueloykichikkunapa dueñochakusqan allpanmanmi yupaychasqanchik Tayta Dios kutichimusunkichik, hinaptinmi kaqllamanta qamkunapaq kanqa. Tukuy imapi allinta kawsachisunaykichikpaqmi abueloykichikkunamanpas mastaraq mirachisunkichik. Yupaychasqanchik Tayta Diosmi qamkunatapas chaynataq miraynikichiktapas kasukuq sunqutaña ruranqa, chaynapi tukuy sunquykichikwan, tukuy vidaykichikwan payta kuyanaykichikpaq hinaspa kawsanaykichikpaq. Hinaptinmi yupaychasqanchik Tayta Dios ñakaykunawan enemigoykichikta castiganqa. Castiganqataqmi chiqnisuspaykichik ñakarichisuqnikichik runatapas. Qamkunañataqmi Tayta Diosman kutirikuspa kasukunkichik. Cumplinkichiktaqmi kunan willasqay llapa kamachikuykunatapas. Hinaptinqa yupaychasqanchik Tayta Diosmi tukuy rurasqaykichikpi allinta kawsachisunkichik, chaynapim achka churiyuq, achka animalniyuq, hinaspa achkallaña cosechayuq kankichik. Tayta Diosqa abueloykichikkunata favorecispan kusikusqanpi hinam qamkunata favorecispanpas kaqllamanta kusikunqa. Chaynataqa kusikunqa yupaychasqanchik Tayta Diosta kasukuptikichikmi, chaynataq kay yachachikuy libropi qellqasqanman hina kamachikuyninkunata, decretonkunata cumpliptikichikmi. Payqa kusikunqataqmi tukuy sunquykichikwan hinaspa tukuy vidaykichikwan payman kutirikuptikichikqa. Kunan kay kamachikuykuna qamkunaman nisqayqa manam llumpay sasachu, nitaqmi qamkunamanta karupichu kachkan, manam cielopichu kachkan, manam niwaqchikchu. Pitaq cielota seqaruspan aparamunman hinaspa yachaykachiwachwan chaykunata cumplinanchikpaq, nispa. Nitaqmi lamar quchapa huklaw chimpanpichu kachkan, manam niwaqchikchu. Pitaq chimparuspan aparamunman hinaspa yachaykachiwachwan chaykunata cumplinanchikpaq, nispa. Aswanqa chay kamachikuykunaqa cumplinaykichikpaqmi kachkan hichpallaykichikpiña, simillaykichikpiña, chaynataq sunqullaykichikpiña. Akllakuychikyá. Kunanmi ñuqa churapamuykichik allin kaqta kawsanaykichikpaq, mana allin kaqtañataq wañunaykichikpaq. Sichu kunan kamachisqaypi hina kasukuspaykichik yupaychasqanchik Tayta Diosta kuyaspaykichikqa, munasqanman hina kawsaspaykichikqa, chaynataq kamachikuyninkunata, decretonkunata chaynataq reglamentonkunatapas cumplispaykichikqa, kawsaspam achkallaña mirayniyuq kankichik. Chaynapitaqmi yupaychasqanchik Tayta Diosqa dueñochakunaykichik allpapi bendecisunkichik. Ichaqa tukuy kay nisqaykunata mana kasukuspa, taytacha mamachakunaman qunqurakuspa adoranaykichikpaq karunchakuptikichikqa, kunanpunim ñuqa willaykichik. Jordan mayuta chimparuspa dueñochakunaykichik allpaman yaykuruspaqa chinkarunkichikpunim. Chaypiqa manam unaypaqchu kawsankichik. Kawsayta otaq wañuyta, otaq bendecisqa kayta, otaq ñakasqa kayta akllakunaykichikpaq, qamkunaman nisqaymantam contraykichikpi testigo kananpaq cielokunatawan kay pachata kunan churani. Chaynaqa qamkunapas, hinaspa miraynikichikkunapas, kawsakunaykichikpaqyá akllakuychik. Yupaychasqanchik Tayta Diosta kuyaspayá kasukuychik, hinaspataqyá paymantaqa amapuni kacharikuychikchu. Paymiki qamkunata kawsachisuqnikichikqa, chaynataq unay kawsachisuqnikichikpas. Chaynapim unay watakuna yachakunkichik, abuelonchik Abrahamman, Isaacman, hinaspa Jacobman Tayta Diospa jurasqan allpapi. 31 kaq capítulo. Moisespa rantinpi Josué churasqa kasqanmanta. Israel llapallan runakunatam yapamanta Moisés nirqa: Ñuqaqa 120 watayuqñam kachkani. Manañam kallpay kanñachu maylawman rinaypaqpas. Tayta Diospas niwarqataqmi Jordan mayuta manaña chimpanaypaq. Chaywanpas yupaychasqanchik Tayta Diosmi ñawpaqnikichikta rispan chay risqaykichikpi nacionniyuq runakunata chinkachinqa, chaynapi paykunapa allpanta dueñochakunaykichikpaq. Josueymi pusasunkichik Tayta Diospa nisqanpi hina. Tayta Diosmi chay nacionkunata chinkachinqa Amor casta runakunapa reynin Sehonta hinaspa rey Ogta hina, chaynataq paykunapa nacionnintapas chinkachisqanpi hina. Chay nacionkunata Tayta Dios vencerachusuptikichikqa, tukuy kamachisqayta hinam paykunawan rurankichik. Kallpanchakuspayá rinchakuychik. Amayá paykunataqa manchakuychikchu, hinaspapas amataqyá katkatataychikchu. Yupaychasqanchik Tayta Diosmi qamkunawan richkan. Manam payqa saqerusunkichikchu, nitaqmi dejarusunkichikchu. Chaymantam Josueyta Moisés qayaspan Israel llapallan castakunapa qayllanpi nirqa: Kallpanchakuspayá qarinchakuy. Qanmi kay runakunata pusanki abuelonchikman Tayta Dios qunanpaq jurasqan allpaman, hinaspam paykunaman qunki dueñochakunankupaq. Tayta Dios ñawpaqnikita rispanmi qanwan kanqa. Manam saqesunkichu, nitaqmi dejarusunkichu. Chaynaqa ama manchakuychu, nitaq hukmanyaychu, nispa. Libre kacharina watapi Tayta Diospa yachachikuynin leenankumanta. Moisesmi qellqarqa kay yachachikuyta hinaspam qurqa Tayta Diospa contraton baul apaq Leví casta sacerdotekunaman chaynataq Israelpa llapallan ancianonkunamanpas. Paykunata kamachispanmi nirqa: Libre kacharina sapa 7 wata tukuytam ramadakuna fiestapi leenkichik kay yachachikuykunamanta librota. Chaynataqa leenkichik Israel casta llapallan runakunata yupaychasqanchik Tayta Diospa qayllanpi huñuruspaykichikmi. Tayta Diospa akllasqan sitiopimá leenkichik paykuna uyarinanpaq. Huñunkichikmá llapallan runakunata. Qaritapas, warmitapas, wawakunatapas, chaynataq qamkunawan yachaq forasterokunatapas, chaynapi leesqanku yachachikuykunata uyarinankupaq, chaynapitaq yupaychasqanchik Tayta Diosta respetanankupaq, chaynataq chay yachachikuykunata kasukunankupaq. Chaynapimá chay yachachikuykuna manaraq yachaq churikichikkunapas, chaykunata uyarispanku yupaychasqanchik Tayta Dios respetayta yachanqaku. Paytaqa respetanqaku Jordan mayuta pasaspa dueñochakunaykichik allpapi kawsananku punchawkamam. Wañukunallanpaqña Moisesman Tayta Diospa imam kunasqanmanta. Tayta Diosmi Moisesta nirqa: Wañukunayki punchawmi hichpamuchkanña. Chaynaqa Josueyta qayamuspaykiyá paywan kuska riy asuykamuwanaykichik karpaman. Chaypim payman kamachisaq, nispa. Chaynapimá Moiseswan Josué rispanku sayarqaku Tayta Diosman asuykuna karpapa kasqanpi. Chaypim Tayta Dios paykunaman rikuriykurqa sayaq puyupi. Chay sayaq puyuqa sayaykurqa karpapa punkunpim. Hinaptinmi Moisesta Tayta Dios nirqa: Qamqa wañukunkiñam. Ichaqa kay runakunaqa chay rinanku allpapim pierdikuq casada warmi hina mana riqsisqanku Diostuñataña qatinqaku, hinaspam dejaruwaspanku paykunawan rurasqay contratuytapas mana cumplinqakuchu. Hinaptinmi paykunapa contranpi piñakuruspay paykunata dejarusaq. Paykunataqa qipanchakuruptiymi puchukaytaña qallaykunqaku. Paykunaqa hatun sasachakuypi hinaspa ñakariypi kaspankum ninqaku: Kay ñakariykunaqa hamuwanchik Tayta Dios manaña ñuqanchikwan kasqanraykum, nispa. Ichaqa chayna ñakariy tiempo chayaramuptinqa astawanraqmi paykunata qipanchakurusaq. Chaynataqa rurasaq tukuy mana allinkuna rurasqankuraykum, chaynataq taytacha mamachakunataña adorasqankuraykum. Kunanyá kay takita qillqaspa yachachiychik Israelpa mirayninkunaman, chaynapi takinankupaq, chaynataq Israelpa mirayninkunapa contranpi testigo hina kananpaq. Abueloykichikkunaman juramentuwan prometisqay tukuy imapapas kasqan allpaman paykunata yaykuchiptiymi, saksanankukama mikuspa wirayanqaku, ichaqa karunchakuspam mana riqsisqanku taytacha mamachakunataña adoranqaku. Ñuqataqa despreciawaspankum contratuytapas mana kasukunqakuchu. Chay hatun sasachakuykunapi chaynataq ñakariykunapi rikuriptinkum, kay taki kanqa testigo hina, chaymi mirayninkupas takispanku mana qunqanqakuchu. Ñuqaqa yachaniñam jurasqay allpaman manaraq yaykuchkaspanku imam piensasqankutapas, nispa. Chay punchawmi Moisés qellqarqa kay takita, hinaspam Israelpa mirayninkunaman yachachirqa. Nunpa churin Josueyta Tayta Dios kamachispam kaynata nirqa: Kallpanchakuspayá qarinchakuy. Qanmi yaykuchinki Israelpa mirayninkunata jurasqay allpaman. Ñuqam qanwan kasaq, nispa. Chay yachachikuykunata Moisés qellqayta tukuruspanñataqmi Tayta Diospa contraton baul apaq Leví casta runakunata nirqa: Kay yachachikuykuna librota churaychik yupaychasqanchik Tayta Diospa contraton baulpa ladunman. Chaypiyá kachun contraykichikpi testigo kananpaq. Ñuqaqa yachanim qamkunaqa mana kasukuq hinaspa rumi sunqu runakuna kasqaykichikta. Qamkunawanraq kunan kachkaptiypas Tayta Diosta mana kasurqankichikchu. Wañuruptiyqa aswanñachiki mana kasukunkichikchu. Huñumuychikyá castaykichikkunapa llapallan ancianonkunatawan autoridadkunata. Paykuna uyarichkaptinkum, kaykunamanta rimaspay paykunapa contranpi cielotawan kay pachata testigota hina churasaq. Wañuruptiyqa, cheqaptapunipas pierderuspaykichikmi, kamachisqayman hina kawsaymantapas karunchakurunkichik. Yachanitaqmi, Tayta Diospa qayllanpi mana allinkunata ruraspa payta piñachinaykichikmantapas. Chayraykum hamuq punchawkunapi castigasqa kankichik. Moisespa qellqasqan taki. Hinaptinmi Israel casta llapallan runakunapa qayllanpi Moisés rimarirqa qallariyninmanta tukuyninkama kayna niq takita. 32 kaq capítulo. Cielokuna, rimarisqayta uyariy. Kay pacha, rimarisqayta uyariy. Para hinam chayaypaq chayamunqa yachachikuyninqa. Sulla hinam wichiypaq wichimunqa rimasqayqa. Chayamunqaqa lliwapa hawanman paramuchkaq hinam. Wichimunqaqa pastupa hawanman paramuchkaq hinam. Ñuqaqa qayakusaqmi Tayta Diosta. Hatunchaychikyá Diosninchikta. Payqa hatun rumi hina amparaqninchikmi. Paypa rurasqankunaqa alli-allinmi. Llapallan arreglokuna rurasqanqa alli-allinmi. Payqariki confiakunapaq Diosmi. Paypiqa manam kanchu mana allinqa. Allinninpi derecho ruraqmi payqa. Diosta piñachiq runakunam qamkunaqa kankichik. Manam qamkunaqa Diospa churinchu kankichik. Chayraykum qamkunaqa penqaypi kachkankichik. Karunchakuruspa pierdikuq miraymi qamkunaqa kankichik. Yaw mana yuyayniyuq runakuna. Yaw mana yachayniyuq runakuna. Chaynatachu Tayta Diosman pagapunkichik? Manachum payqa taytaykichik? Manachum payqa unanchasuqnikichik? Payqa qamkunata rurasuqnikichikmi. Payqa qamkunata takyachisuqnikichikmi. Yuyariychikyá ñawpaq tiempokunamanta. Piensariychikyá ñawpaq watakunapi achka miraykunamanta. Tapurikuychikyá abueloykichikkunata, hinaptinqa paykunam willasunkichik. Tapurikuychikyá yuyaqkunata, hinaptinqa paykunam nisunkichik. Alto altopi kaq Diosmi nacionkunaman herenciata qurqa. Alto altopi kaq Diosmi runakunata rakinarqa. Kay nacionkunapa linderunkunatam churarqa. Israelpa mirayninkunaman hinam rakirqa. Tayta Diospa kapuqninqa chay runankunallam. Paypa herencianqa Jacobpa mirayninkunallam. Paykunatam tarirqa chunniq allpapi. Paykunatam tarirqa wayrapa pukunan chaki allpapi. Marqayninpi aparikamuspanmi yachachirqa paykunata. Ñawi rurunta hinam cuidarqa paykunata. Mallqunkunata pawachinanpaq rikchachiq águila hinam. Qestanpa altunpi muyurichkaq águila hinam. Mana wichiykachinanpaq raprankunata mastarichkaq hinam. Mallqunkunata purankunapi apamuchkaq águila hinam. Tayta Diosqa paykunata pusamurqa. Paykunataqa manam sapaq Dioschu yanapamurqa. Paykunataqa pusamurqa alto urqukunantam. Paykunamanqa mikuchimurqa allpapa rurunkunatam. Mielta suqunankupaqpas qaqamantam hurqurqa. Aceitinkutapas raqchi rumimantam hurqurqa. Vacakunamanta hurquspam llukllutapas mikuqku. Ovejakunamanta hurquspam lechitapas tomaqku. Allinnin malta carnerokunatam paykunaman mikuchimuq. Basán lawmanta carnerokunatawan chivatukunatam paykunaman mikuchimuq. Allinnin trigotam paykunaman mikuchimuq. Uvaspa sumun vinotam tomachimuq. Ichaqa Jesurun sutiyuq runakunaqa wirayaruspankum haytakuqllaña rikurirurqaku. Wirankunawanpas wiswirinankukamam anchallataña wirayarurqaku. Unanchaqninku Diosninkutam saqirurqaku. Hatun rumi hina amparaqninkutam despreciarqaku. Mana riqsisqanku Dioskunata adoraspankum sientichirqaku Diosta. Millakuypaq taytacha mamachakunata adoraspankum rabiachirqaku Diosta. Demoniokunapaqmi animalkunata wañuchipurqaku. Chay demoniokunaqariki manam Dioschu kanku. Mana riqsisqanku Dioskunapaqmi chayta rurarqaku. Rurarqakuqa chayraq rikurimuq taytacha mamachakunapaqmi. Rurarqakuqa abuelonkupa mana haykapipas adorasqankupaqmi. Yaw Israelpa mirayninkuna, amparaqninchik taytanchiktam qunqarunkichik. Yaw Israelpa mirayninkuna, kawsay qusuqnikichik Diostam qunqarunkichik. Chaykunata rikuspanmi Tayta Dios millakururqa. Churinkuna piñachisqankuraykum millakururqa. Chayraykum Tayta Dios nirqa: Paykunata qipanchakuruptiyqa imatas rurakunqaku. Paykunaqa mana allin ruraqkunam kanku. Paykunaqa mana confiakuna churikunam kanku. Taytacha mamachakunata adoraspankum sientichiwarqaku. Mana valeq imagenkunata adoraspankum piñachiwarqaku. Chayraykum ñuqapas paykunata sientirachisaq. Mana valeq runakunawanmi sientirachisaq. Mana umayuq runakunawanmi piñarachisaq. Piñakuyniymi nina hina ruparirun. Uku pachapa uku ukunkamam ruparirun. Allpatapas kawsaynintintam tukurunqa. Urqukunapa tiyasqankamam ratarirunqa. Tukuy mana allinkunatam muntuykamusaq. Flechaykunatam paykunaman chayachimusaq. Paykunaqa yarqaymantam wañurunqaku. Puchukachikuq calenturawanmi wañurunqaku. Millay peste unquywanmi tukurunqaku. Kachukuq purun animalkunatam kachaykamusaq. Allpapi puriq venenoyuq culebrakunatam kachaykamusaq. Guerrapim churinkupas wañunqaku callekunapi. Mancharisqallañam kanqaku wasinku ukupi. Musukunapas doncellakunapas wañunqakum. Ñuñuq wawakunapas yuyaqkunapas wañunqakum. Paykunataqa ñutuparunaypaqmi piensarqani. Manaña yuyarisqa kanankupaq chinkarachiytam piensarqani. Ichaqa manam munarqanichu enemigonkupa burlakunanta, chaynataq contrankupi kaqkuna yanqa piensananta. Kallpanchikwanmi kaytaqa rurakunchik nispa. Kaykunataqa manam Tayta Dioschu rurarun nispa. Israel kastaqa mana consejaqniyuqñam kachkan. Israel kastaqa mana entiendeqñam kachkan. Yachayniyuq kaspankuqa musyakunmankuch. Imaman chayanankutapas entiendenmankuch. Chullallaqa waranqa runataqa ayqirachinmanchum? Iskayllaqa 10,000 runata lluptirachinmanchum? Arí, amparaqninku Dios rantikuruptillanmi. Arí, enemigonkuman Tayta Dios entregaykuptillanmi. Manam amparaqninchik hinachu amparaqninkuqa. Chaytaqa allintam yachanku enemigonchikkunaqa. Uvas plantankupas Sodoma lawpa uvasnin hinam. Paykunapa uvas plantanqa Gomorra chakrapi uvas hinam. Paykunapa uvasninkuqa venenoyuq uvaskunam. Paykunapa uvas wayunkuqa qatqi uvaskunam. Culebrapa venenon hinaraqmi vinonkupas. Runa wañuchiq culebrapa venenon hinaraqmi vinonkupas. Tayta Diosmi nirqa: Tukuy kaykunatam waqaychachkani, tesoro waqaychanaypim waqaychachkani. Mana allin ruraqkunataqa ñuqallam castigasaq. Mana allin rurasqankuman hinam pagapusaq. Paykunapaqa urmananku punchawmi hamuchkanña. Chinkachisqa kananku punchawmi hichpaykamuchkanña. Chinkachisqa kananku horam utqaykamuchkanña. Tayta Diosmi runankunapaq allin arreglota ruranqa. Tayta Diosmi siervonkunata llakipayarinqa. Mana kallpayuqta rikuspanmi llakipayarikunqa. Sirvientipas manaña kaptinmi llakipayarikunqa. Libripas manaña kaptinmi llakipayarikunqa. Hinaptinmi Tayta Dios ninqa: Maytaq paykunapa Diosninkuqa? Maytaq confiakunanku amparaqninkuqa? Maytaq ofrecesqanku wirakuna mikuq taytachankuqa? Maytaq vino tallipusqanku tomaq taytachankuqa? Hatarichunkuyá yanapasunaykichikpaq. Hatarichunkuyá pakasunaykichikpaq. Yachaychikyá, ñuqallam kani Diosqa, manam kanchu ñuqamanta huk sapaq Diosqa. Ñuqallam wañuchinipas hinaspa kawsachinipas. Ñuqallam heridanipas hinaspa hampinipas. Manam pipas libranmanchu ñuqapa makiymantaqa. Cieloman makiyta haywarispaymi jurani. Wiñaypaq kawsaq Dios kaspaymi jurani. Espadayta llipipipinankama filochaykuspayqa, sentencia ruranaypaq espadayta hapiykuspayqa, enemigoykunatam castigarusaq. Chiqniwaqniykunamanmi pagapusaq. Flechaykunatam yawarninkuman chapuparusaq. Espadaywanmi paykunata wañurachisaq. Wañuqkunapapas yawarninpim chapuparusaq. Presokunapapas yawarninpim chapuparusaq. Enemigonkunapa jefenkunapa yawarninpim chapuparusaq. Nacionkuna, kusikuychikyá runankunamanta. Paymi castigan sirvientekuna wañuchisqa kasqanmanta. Enemigonkunatam castiganqa. Allpantam chuyanchanqa. Runankunatam pampachanqa. Wañukunallanpaqña Moisés imam kunasqanmanta. Israelpa mirayninkunapa qayllanman Moisés hamuruspanmi Nunpa churin Josueypiwan chay takita rimarqaku qallariyninmanta tukuyninkama. Israelpa mirayninkunatamá kaynata nirqa: Kunan tukuy chay testificaspay nisqaykunatayá yuyaymanaychik. Churikichikkunatayá kamachiychik kay yachachikuykunata kasukuspa cumplinankupaq. Manam kay palabrakunaqa yanqachu, aswanqa kawsachiqnikichikmi. Kay yachachikuykunaraykum unay watakunata kawsakunkichik chayanaykichik allpapi. Jordan mayuta pasaspam allpata dueñochakunkichik, nispa. Prometisqan allpata Moisesman Dios qawachisqanmanta. Hina chay punchawllapi Moisesta Tayta Dios rimapayaspan nirqa: Moab runakunapa allpanpi, Jericó llaqtanpa chimpanpi kaq Abarim urqukunaman rispaykiyá, seqay Nebo urquman. Chaymantam qawarinki Israelpa mirayninkunaman dueñochakunankupaq qunay Canaán allpata. Chay seqasqayki urqupim wañukunki, hinaspam abueloykikunapa kasqanman rinki. Imaynam wawqiki Aaronpas Hor urqupi wañukuspan abueloykikunapa kasqanman risqanpi hina. Qamkunaqa iskaynikichikmi huchallikuwarqankichik Israelpa mirayninkunapa qayllanpi. Meriba Cades sitiopi. Sin sutiyuq chunniqpimá Israelpa mirayninkunapa qayllanpi mana confiakuwarqankichikchu, chuya kasqayta yachanaykichikpaq. Chimpallanmantam qawarinki chay allpataqa. Manam yaykunkichu Israelpa mirayninkunaman qunay allpamanqa. 33 kaq capítulo. Israel castakunata Dios bendecinanpaq Moisés rimarisqanmanta. Diospa runan Moisesmi manaraq wañukuchkaspan Israelpa mirayninkunata Dios bendecinanpaq rimarispan kaynata nirqa: Tayta Diosmi Sinaí urqumanta hamurqa. Seir urqumantam inti hina achikyamurqa. Kancharimurqam Parán sutiyuq urqumanta. Wara-waranqa sapaqchasqankunawanmi payqa hamurqa. Rupachkaq ninata hinam decretunkunata apamurqa. Dios Taytalláy, qamllam runaykikunataqa kuyanki. Llapallan sapaqchasqaykikunatam waqaychanki. Paykunaqa ñawpaqnikipim qunqurakuykunku. Paykunaqa kamachisqaykikunatam kasukunku. Ñuqaman quwasqayki yachachikuytam kasukunku. Jacob castakunapa herencian kamachikuytam kasukunku. Jesurun sutiyuq runakunapim munaychakurqanki. Kamachiqninkuna huñunakuptinmi munaychakurqanki. Dios Taytalláy, Rubén ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Rubén aylluqa kawsakuspayá ama chinkaruchunchu. Dios Taytalláy, Judá ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Judá ayllupa mañakusqantayá uyariykuy. Runankunapa kasqanmanyá pusarikuy. Paykunapaqyá atiynikiwan peleaykuy. Enemigonkunapa contranpiyá yanapaykuy. Dios Taytalláy, Leví ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Tumim sutiyuq rumikiqa kachun qanman sunqu runapaqyá. Urim sutiyuq rumikiqa kachun qanman sunqu runapaqyá. Masa sutiyuq sitiopim paykunata pruebaman churarqanki. Meriba sutiyuq yakupa kananpim atipanakurqanki. Paykunam tayta mamanta nirqaku: Tayta mamankutaqa manam rikurqanikuchu, nispa. Paykunam wawqinkumanta nirqaku: Wawqiykutaqa manam riqsirqanikuchu, nispa. Churinkutapas manam riqsirqakuchu. Paykunaqa palabraykitam kasukurqaku. Paykunaqa contratuykitam waqaycharqaku. Jacob casta runakunamanmi yachachinqaku reglamentoykikunata. Israel casta runakunamanmi yachachinqaku yachachikuynikikunata. Ñawpaqnikipim inciensuta ratachipusunki. Altarnikipim lliw kañana ofrendata kañapusunki. Dios Taytalláy, paykunapa kallpantayá yapaykuy. Llamkasqankutayá agradowan chaskiykuy. Enemigonkutapas waqtanpiyá waqtaparuy. Chiqniqninkunatapas manaña sayarinankupaqyá waqtaparuy. Dios Taytalláy, Benjamín ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Kuyasqaykikunaqa confiakuspayá hawka kawsakuchunku. Altopi kaqpa waqaychasqanmi sapa punchaw kachkanku. Kuyasqayki runakunaqa marqaynikipim kawsakuchkanku. Dios Taytalláy, José ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Paykunapa allpankutaqa qamyá rurunanpaq bendeciykuy. Cielokunamanta hamuq allinnin sullawanyá bendeciykuy. Allpapa ukunpi kaq yakuwanyá bendeciykuy. Chaynataq intipa rupayninwan puquq rurukunawanpas, hinaspa killapa qispichisqan rurukunawanpas. Ñawpaqmantaraq kaq muhukunapi qispiqkunawanpas. Chaynataq wiñaypaq waqtakunapi qispiqkunawanpas. Chaynataq kay pachapas huntariq allinnin kaqkunawanpas. Hinaspa tankar kichkapi kaqpa favorninwanpas. Chaykunawanyá Joseypa castankuna favorecesqa kachun. Wawqinkuna kamachiqpa castankunayá favorecesqa kachun. Joseyqa karqa vacapa punta wawan hina sumaqllañam. Joseyqa karqa waqrasapa monte toro hina kallpasapallañam. Waqrapachkaq toro hinam nacionkunata venciparunqa. Kay pachapa kantunkamam payqa venciparunqa. Chaynam Efraín ayllu wara-waranqa runakunaqa. Chaynam Manases ayllu waranqantin runakunaqa. Dios Taytalláy, Zabulón ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Zabulón aylluqa kusikuchunkuyá maymanña rispapas. Isacar aylluqa kusikuchunkuyá maypiña karpanta sayachispapas. Yachananku urqumanmi runakunata qayanqaku. Allin rurasqankumantam animalkunata ofrecenqaku. Lamar quchapi tukuy ima kaqkunawanmi apuyanqaku. Lamar quchapa aqunpi pakasqa tesorukunawanmi apuyanqaku. Dios Taytalláy, Gad ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Qamyá alabasqa kay. Gad ayllupa allpan hatunyachisqaykimantayá alabasqa kay. Gad aylluqa animalta suyachkaq león hinam suyachkan. Brazonta utaq umanta qichuruq león hinam suyachkan. Paykunaqa allinnin allpatam hapikuykurqaku. Kamachiqkunapa tukanciantam akllakuykurqaku. Runakunapa kamachiqninkuna huñunakuptinmi qam Tayta Diospa ima munasqaykita cumplirqaku. Israel castakunapaq allin arregloykiman hinam cumplirqaku. Dios Taytalláy, Dan ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Dan ayllu runakunaqa malta león hinam. Paykunaqa kanku Basán lawmanta pawamuq león hinam. Dios Taytalláy, Neftali ayllukunapaqmi mañakuyki. Neftali aylluqa anchallaña bendecisqaykim kachkanku. Paykunaqa tukuy imawan bendecisqaykim kachkanku. Surlawpi allpatam kachi huchakama dueñochakunqaku. Dios Taytalláy, Aser ayllu runakunapaqmi mañakuyki. Paykunaqa wakinmantapas aswan bendecisqayá kachunku. Paykunaqa kastamasinkunapaqpas bendecisqayá kachunku. Paykunaqa chakinkutapas aceitewanraqyá mayllachunku. Paykunapaqqa cerrojunkupas fierromantaraqmi kanqa. Paykunapaqqa cerrojunkupas broncemantaraqmi kanqa. Paykunapaqqa wañukunankamam kallpankupas kanqa. Jesurun runakuna, manam pipas Diosnikichik hinaqa kanchu. Yanapasunaykichikpaqmi cielokunapa hawanpi purichkan. Payqa kancharistinmi puyu hawanta hamuchkan. Wiñaypaq kawsaq Diosmi pakakunayki wasiqa. Wiñaypaq atiyninwanmi marqasunki payqa. Ñawpaqnikichikpi kaq enemiguykichiktam wischunqa. Enemiguykichikta chinkachinaykichikpaqmi kamachikunqa. Israel kastakunaqa paypi confiakuspam kawsakunkichik. Jacobpa kastankunaqa sapallaykichikmi kawsakunkichik. Trigopapas vinopapas kanan allpapim yachakunkichik. Cielopapas sulla chayachimunan allpapim yachakunkichik. Yaw Israelpa mirayninkuna, mayna kusisqam kankichik. Pimá qamkuna hinaqa? Qamkunaqa Tayta Diospa librasqan runakunam kankichik. Paymi harkachikuna hina yanapaqnikiqa. Paypa espadanpim kachkan atiynikiqa. Enemigoykikunaqa ñawpaqnikipi humillasqam kanqa. Wasa urqunkupas qamkunapa sarupasqaykichikmi kanqa. 34 kaq capítulo. Moisés wañukuptin pampasqa kasqanmanta. Moisesmi rirqa Moab runakunapa allpanku lawmanta Nebo urquman, hinaspam seqarqa Pisga urqupa puntanman. Chay urqukunaqa kachkan Jericó llaqtapa chimpanpim. Chay urqumantam Tayta Dios qawachirqa Galaad law allpakunata Dan castapa allpan lawkama. Qawachirqam Neftalí ayllupa, Efraín ayllupa, Dan ayllupa, chaynataq Judá ayllupa yachanan allpakunatapas Mediterráneo lamar qucha lawkama. Qawachirqataqmi Neguev sutiyuq allpatapas, Jordán mayu qichwatapas, palmera sachakunapa kasqan sutiyuq Jerico llaqtapa lawnin pampatapas Zoar llaqtachakama. Hinaspa Moisesta Tayta Dios nirqa: Kay allpatam Abrahamman, Isaacman, hinaspa Jacobman jurarqani, chaynapi paykunapa mirayninkunaman qunaypaq. Kikikipuni qawaykunaykita munarqani, ichaqa manam yaykunkichu, nispa. Chaymi Tayta Diospa serviqnin Moisés wañukurqa Moab runakunapa allpanpi Tayta Diospa nisqanpi hina. Moab runakunapa allpan Bet Peor llaqtapa chimpan qichwapim Tayta Dios pamparurqa. Chay sepulturataqa manam pipas riqsinchu kunan punchawkama. Moisesmi wañukurqa 120 watanpi. Wañukusqan punchawkamam ñawinkuna allintaraq qawakurqa, chaynataqmi kallpanpas mana pisirqachu. Hinaptinmi Israelpa mirayninkuna waqarqaku 30 punchaw Moab runakunapa qichwanpi. Chaynapim cumplikurqa Moisesmanta lutukuspa waqasqanku punchawkuna. Chaymantam Nunpa churin Josué yachayniyuq rikurirurqa Moisés kawsachkaspanraq paypa hawanman makinkunata churasqanrayku. Hinaptinmi Israelpa mirayninkuna Josueyta kasukuqku, hinaspam ruraqkupas Tayta Diospa Moisesman kamachisqanta hina. Chaywanpas Israelpa mirayninkunapiqa manañam haykapipas karqachu Diosmanta willakuq Moisés hina runaqa. Payllatam Tayta Diosqa suma-sumaqta riqsirqa. Manataqmi pipas Moisés hinaqa karqachu Diospa atiyninta qawachispa admirakuypaq milagrokuna ruraq runaqa. Egipto nacionpim rey Faraonpa contranpi, llapallan serviqninkunapa contranpi, chaynataq enteron allpanpa contranpi tukuy chaykunata rurarqa. Manataqmi pipas igualarqachu atiyniyuq kayninpipas, chaynataq hatun kaqkunatawan manchakuypaq kaqkunata rurasqanpipas. Chaykunatam pay rurarqa Israelpa mirayninkunapa qawasqanta.